Is that a job? Berapa, Mbak? Tenang, Mas. Aku bilang, Mas. Campur ya apa gue? Paling terambil, Mas. Pen Korea? Ya, Pen Korea. Ini apa gue? Ini namanya Cepok Mawar, adanya Sorokorok, adanya Bukunggu. Arahnya pirang-pirangun sih. Buat saya kira mengenal panganan yang gue sih. Kok masuk ke sana lu? Iya, Pak. Kok apa? Dasare. Bahane. Apa kue arane iki? Liwir. Liwir. Nggih, menawa tepung singkong. Kulit. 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 Terima kasih.